ณาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามด้วยความเคารพอย่างยิ่ง กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขออนุญาตเป็นพิธีกรเพื่อนำสู่ลำดับพิธีการในวันนี้ พระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ Tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ Veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, bhadantā dhammassavanakālo. Sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāda suvatthi hotu sabbadā. Namo tassa tejena vidhimhi homi tejavā. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ พระพรหมวชิรญาณ วัดยานนาวา พระธรรมรัตนดิลก วัดสุทัศน์เทพวราราม พระเทพคุณาภรณ์ วัดเทวราชกุญชร พระเทพประสิทธิมนต์ วัดศรีสุดาราม พระเทพปริยัติมุนี วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระราชวิทยาภรณ์ วัดบูรณสิริมาตยาราม และพระศรีวิสุทธิกวี วัดบวรนิเวศวิหารครับ Evameva ito dinnaṃ petānaṃ sabbe pūrentu saṅkappā so yathā maṇi jotiraso yathā. Vuḍḍhāpacāyino cattānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkha- เชิญครับ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke Sukhaṇo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ jayassu jayamaṅgale, aparājitaṃ padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhimaṅgalaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. วิ่งไม่ได้นะ ว่าป๋าต้องไปฝั่งนู้นว่ะจริงๆ อะ ป๋าต้องวนไปฝั่งนู้นว่ะ ใหม่ ถอยตามมาก่อน ใหม่ ใหม่ ระวังของด้านหลังนะ ออกซ้ายเลยครับ ออกซ้าย